Tere, mina olen Kristina. Täna siin üksi kahjuks stuudios ja meie webinar siis täna kannab pealkirja Online elukoolitus, kus me räägimegi siis sellest, et mida üldse selle online maailma juures tähele panna ja kuidas seal turvaliselt käituda. Ning tänane webinar toimub siis meediapädevuse nädala raames. Ja teisel pool ekraani siis ma saan öelda, ma ütlen nime ja siis ameti ja siis te saate lehvitada, et kes siis kes on, kui keegi nimesid ei jõua lugeda. Meiega on siis täna liitunud Kadri Rootalu, Statistikaameti andmeteadur. Karine Jessica Kostla, sotsiaalmeedia turundaja ja laulja. Kerli Božogina, Haridus- ja Noorteameti koolituskeskuse projektijuht. Jana Frolova, veebikonstaabel, kes meiega praegu liitub veel nii-öelda helipildis, aga varsti-varsti ilmselt paneb ka oma kaamera tööle ja siis näeme teda ka. Ja Pilleri Mindermitte, kliiniline psühholoog ja psühhoterapeut. Ja võib-olla ma alustaks Kerli sinus kohe, et kuna sa Haridus- ja Noorteametises koolituskeskuses just ka selle digipädevuse teemadega tegeled, et milline see olukord üldse tegelikult Eestis on, et kui teadlikud noored sellest online maailmast on? Jah, see on hea küsimus, kui oleks ju hea uuring võtta. Et eks siin ole selliseid distantsõppeperioodi uuringuid on küll tehtud, et kuidas hakkam saamine on, aga ütleme nii, et üldine pilt on see, et noored väga palju oskavad digipädevustega teha meelelahutuslik asju. Aga meie siis keskendume koolituskeskuses sellele, et kõik need head oskused, mis noortel on, kohati rohkem kui õpetajatel, et need pöörata õppimise kasuks. Et just selles mõttes ma ütleks, et kogu aeg läheb aina paremaks. Ja nagu paljud teavad, et siis riiklikus õppekavas digipädevus on üks oluline üldpädevus, nii nagu ka näiteks väga oluline ettevõtluspädevus. Nii et selles mõttes meil Eestis on väga hästi, meil on kõik paigas, see on selline oluline oskus ka kõrgemal tasemel nagu välja toodud ja koolid aina paremini seda õpetavad ja arendavad. Aga noh, endiselt peame rääkima sellest, et see ei ole mingi metsik oskus, et see võiks olla koordineeritud ja arendatud. Et mingit protsenti sulle öelda ei oska kahjuks. Aga ütleme niimoodi positiivse noodiga, et pööratakse selle laine rohkem tähelepanu, et harida. Eriti praegu. Et nii palju ka veel kommentaariks, et kui me oleme siin õpetajad koolitanud, eks ju tiigri hüppest alates, siis võiks öelda nii, et läbi mitmete aastate ei ole me suutnud nii palju ära teha, kui tegi üks distantsõppe aasta digipädevuste heaks tegelikult. Et selles mõttes positiivne. Aga kui rääkida veel sellest online maailmas ka, et Karine, kuidas sa üldse nagu mõtlestaksid selle lahti, et mis see online elu sinu jaoks tähendab? Et kui me räägime siin sellest online elu koolitusest, et mida selle puhul üldse koolitama peaks? Tere minu poolt ka. Minu jaoks võib-olla see online, me oleme kindlasti aasta jooksul olnud kõik seal rohkem kui kunagi varem. Ma olen mõelnud ka huviga selle peale, et kui me räägime näiteks noortest, siis nad on alati olnud ka ju sellest ajast, kui internet nii-öelda on olnud ja online portaalid on tekinud või suhtus onlineist, siis nad on kuidagi nagu selle altid olnud. Ma tean ise, kui ma olin noor, siis samamoodi oli kõige toredam viis oma koolikaaslaste ja sõpradega ka suvevaheaegadel ja ka muudel päevadel ikka kõhtulisel MSN-is kokku saada ja jutustada. See oli juba siis mingisugune online elu. Nüüd kui me räägime sellest, et kui suure ja hüppelise kasv on teinud sotsiaalmeedia, kus iga üks saab tegelikuses näidata seda, mida ta tahab, siis minu jaoks on hästi oluline see, et me ei unustaks ära ja eriti tähtis, et me ei unustaks seda praegu ära, kus meie sotsiaalne elu võib-olla ainult onlainis ongi ja onlainis me näemegi nagu toimuvat, et me peame sellest aru saama, et see on miski, mis on sinna tekitatud, et onlainis ma saan kuvada täpselt seda, mida ma tahan sinna kuvada ja loomulikult positiivsed asju ongi toredam jagada kui negatiivsed, jagatakse nii üst kui teist, aga tasub alati, noh, see võib olla ära leierdatud, aga lihtsalt tasub selle taha näha, et see, kellel tundub selline jube särav elu, siis tegelikult on seal midagi muud ka, et mitte, minu mõte on see, et rohkem inspireeruda ja vähem võrrelda. Ma leian, et see on see oluline punkt, mida rõhutada tegelikuses igas vanuses inimestele.
No sina oled sotsiaalmeedia inimene, aga võib-olla kui ma pöörduks nüüd Kadri ja Pillerini poole, et te olete, noh, Kadri veel eriti statistika ametist andmeteadur, et kuidas teie selle online maailma enda jaoks tahti mõistetaks, nüüd keilus kõik kinni, mõtestaksite, et see teile kindlasti ei ole ainult sotsiaalmeedia, et mida teie veel seal online elus näete? Et kui me räägime nagu sellistest andmetest online maailmas, siis seda nagu teatud mõttes saaks võtta nagu kahel erineval viisil, et üks on see, et kui me oleme online maailmas, kui me oleme internetist, siis noh, kõik juba teavad, et meist jääb järgi sellistele nagu andmepurust jälje rida, eks, et need on mingid andmed, mis meie vaatamiste ja kasutamiste ja uurimiste ja kuulamistega nagu tekivad ja ilmselt kõik on ka pannud tähele, et tegelikult neid andmeid nagu kasutatakse ära, eks ju. Noh, võib-olla vähemal määral selleks, et meile nagu näidata mingisugust reklaami või anda mingisugust muusikasoovitust, aga mine tea, eks ju, milleks neid veel on võimalik ära kasutada. Aga teiselt poolt andmete mõttes, noh, see, et internetis on info üle küllus ja andmeid seda teist ja kolmandat sorti, et seda ei pea ju mõtlema ainult negatiivse asjana, et hea andmekirja oskuse puhul ma ju võiks osata ka ise neid andmeid ära kasutada, leida, kus kohast neid andmeid saab, osata neid hinnata, et missugused on usaldusväärsed andmeid ja missugused on nii-öelda vale info, võib-olla ka mingil määral osata nendest mingisugust teadmist infot välja korjata või kokku panna. Nii et eks sellele plussid ja miinused. No sest andmekirja oskusest me lõpupoole räägime natuke täpsemalt ka, aga Pillerin, mis sinu jaoks online maailm endast kujutab, kuidas sina seda enda jaoks näed? No mina näen võib-olla kõige rohkem igapäevaselt seda pahu poolt või seda probleemide poolt. Ma ise küll olen seda meelt, et kogu see meie, ja mul oli nii tore, kui Kerli ütleb, et digipädevusega nii palju tegeletakse, seda arendatakse edasi. Et isenesest see on meie jaoks ju täiesti normaalne elu tänasel päeval ja see on meile väga vajalik ja seal on väga palju kasutegureid. Aga igapäevaselt mina näen seda poolt, et meie nõustamiskeskuses tegeleme just sellega, kus see online elu või digielu on muutunud problemaatiliseks selle koha pealt, et seda on liiga palju ja seda on palju kõikide teiste tegevuste arvelt. Et see ongi ainuke elu, kindlasti elu mõttes ma pean siin silmas, et selle taga on mingisugune konkreetne tegevus, on see siis tõesti ülemäärane suhtlemine, lugemine, võrdlemine või siis ka mängimine, kus muud kohustused, muu elu, muu tegevus hakkavad kannatama. Jaana on ka nüüd meiega pildivormis liitunud. Tere Jaana! Järgmine küsimus olekski siis sulle, kuna me täna siin koolituse vormis räägime, et kuidas siis ikka targemini ja teadlikumalt käituda, et mida siis peaks teadma või mida peaks tähele panema selles online maailmas? Võib-olla sellised kolm sellist põhimõttetera, mis peaks meelde jääma. Praegu oled nii uti peal, pead selle endal saad alt vist kuskit maha võtma. Jah, tänan küsimuse eest. Esiteks ma tahtsin ka jagada enda mõtted, et internet on väga oluline ja väga kasulik, kui sa oskad seda kasutada. Ja nagu me õpetame, et meil on liikluspädevus olemas, aga kahjuks siiamaani just vanemate poolt digipädevus või digikasvatus jäigi kuskel kõrvale. Ja lapsed olid üksinda nagu avastasid seda interneti maailma ja tegelikult internet pakub virtuaalselt suhtluskeskkonda, mis on oma olemuselt nagu päris maailm laste jaoks. Ja lapsed veel, kuna elukogemus on väga väike veel, et alaealised ei mõista veel seda, et interneti maailmas kehtivad samad visakusreeglid ja suhtlusnormid, mis päris elus.
Ja samamoodi näiteks hetkel ma võiksin jagada interneti ohud kolmeks osaks näiteks. Et õelad kirjad, solvanguid, ehk siis kiusamine, küberkiusamine. Teine neid kinnised rühmad, kinnised suhtlusportaalid. Ja kolmaks ongi alasti pildi ja videote levitamine ja valmistamine. Ja siin on ka selline mõiste veel, mis lasteni veel ei jõudnudki ja mõnede täiskasvanud on nii ka, et interneti keskkond ei taga anonüümsust, kuna kõik, mis seal tehakse või üles laaditakse, salvestub automaatselt. Keegi võõras võib pildi või faili kopeerida samal hetkel, kui see interneti postitakse. Nii jääb pilt või video muu tekst igavaseks kellegi võõra kätte ning ei ole teada, mida ta sellega edasi teeb. Näiteks aastat hiljem ta võib uuesti jagada sinu poolt tehtud pildid, videod ja postitused. See on ka suur oht. Aga kui tõsine probleem on valainformatsiooni levitamine ja sellised ongi võib-olla mingid anonüümsed postitused, et kui palju need tänapäeval tegelikult noori mõjutavad, et õigemini võib-olla sõnastada nii, et kui targad on noored tänapäeval seda informatsiooni kontrollima või on ikkagi aktuaalne see probleem, et valainformatsiooni usutakse pimesi. Et Jaana võib-olla vastab esimesena ja siis kes tahab saab veel oma mõtteid lisada. Mina arvan ka, et see on päris suur probleem, aga väga hästi, et see teema on tõstetud ja siis räägitakse väga palju ja erinevad projektid töötavad lastega, et nad saaksid aru, et ära usu kõikedese, mida sa näed seal internetis, et kindlasti on vaja kontrollida neid allikaid, kes kuhu kirjutas, miks ta seda kirjutas. Samuti, et kõige tähtsam, mis on vaja räägida lastega, kui sul tekivad küsimused, kahtlased või kahtlus tekis, siis kindlasti pöördu selle isiku poole, keda sa usaldad, vanemad, õpetaja, võid kirjutada enda noorsu politseametnikele või võtta ühendust veebikonstaablitega. Kindlasti räägi, mis muure on ja püüme lahendada. Ja püüme sulle seletada, et näiteks no ongi see anonüümsus, et mis lapsed rikuvad tihti peal. Rikutakse seda, et võtakse ilma loota teise isiku neid pildid, luuakse libakonto ja libakonto alt saadatakse neid õelad kirjad. Ja ongi, see ongi üks vorm kiusamisest tegelikult. Samamoodi, kui keegi kirjutas, et ma ei tea, Pille on väga paha tüdruk, ta tegi seda või Jaana on paha tüdruk, aga kes seda kirjutas, miks ta seda kirjutas, kas see info vastab teile, kuidas seda kontrollida, et kindlasti antud teemadel on vaja lastega rääkida. Nii, Kerlil on käsi püsti, palun. Jaa, tahtsin tegelikult natuke Jaanat täiendada, et väga nõus Jaana välja toodud mõtetega, et üks väga oluline osa kõigepealt info- ja andmekirja oskuses, jah, et see on tegelikult üks väga oluline pädevus, esimene pädevusvaldkond üldse õppija digipädevusmudelis ja seal pöörataksegi sellele tähelepanu, et kuidas üldse infot andmeid otsida, kasutada, kuidas neid kriitiliselt hinnata ja see on kõik nii-öelda selline õppekava osa. Aga teine asi, mis ma tahtsin juurde tuua, on noortele nagu mõtlemisaineks on see enda kuvand, sinu digitaalne jalajälg veebis. Et selle peale ka väga tihti ei mõelda. Et tihti lugu tehakseks ju ennast nooremaks ja minnakse varem sotsiaalmeediasse, et see vanuse, seal on ju tegelikult vanusepiirangud. Ja pannakse, ja miks see vanusepiirang on ju sellepärast, et sa ole veel nii küps, et sa mõtleksid, millise kuvandis sa ennast interneti jätad. Ja väga tihti hiljem noored tööd otsides satuvad nende probleemide ette, et nende peopildid on internetis, nad on loonud mingi kuvandi, mis neid võib hakata jälitama mingil hetkel. Et sellele tihti ette ei mõelda siis, kui noor ollakse. Et selle peale tasub mõelda, sest tõesti see jälgib väga kavaks ajaks. Aitäh!
Ma arvan, me kõik oleme ka näinud selliseid negatiivseid kommentaare ja laimavaid postitusi, et võib-olla Pillerin, sina oled psühholoog, et kuidas me saaks siis seda peatada, et ei oleks seda isikute vastast laimamist ja kiusamist, et mis need psühholoogilised nipid on, mida siis igaüks rakendada saaks? No, võib-olla kõigepealt öelda seda, et vana tarkus, ära tee seda teistele, mida sa ei taha, et sulle tehakse. Eks see on teavitustöö, aga ma siin tahan lisada, et kogu selle põhjal tegelikult kujuneb välja inimese enese hinnang, mis mõjutab teda väga-väga pikki aastaid ja võib jätta talle eluaegse jälje. Et kõik need kommentaarid ja laimamised, kui me räägime noortest, kus tegelikult kõige olulisem on tema jaoks just nimelt tagasiside oma eakaaslastelt, siis see, milline tagasiside on, see muudab inimese enesehinnangut ja muudab ka võib-olla tema niisugust üldist vaadet ise endale, maailmale ja ka tulevikule. Ehk kui see hinnang on positiivne, siis inimene tihti hakkab ka käituma sellel viisil, et seda kuvandit muuta selliseks, mis annab talle nii-öelda selle positiivse tagasiside. Ja no, me tuleme siia päris ellu, kus see niimoodi tegelikult ei ole, eks see kindlasti nagu lõhestab. Aga kui see küsimus on see, et kuidas seda peatada, siis me saame vastata sellele ainult niimoodi, et teavitustöö, ennetustöö, toetus, kas kiusamist päriselt maailmast ära kaotada saab, sellele ma tegelikult ei oska väga hästi vastata. No Karine, sina oled sotsiaalmeedias ise ka aktiivsem, lisaks veel sellele, et sa tegeled sotsiaalmeedia turundamisega. Et kas sina oled üldse pidanud kokku puutuma selle sotsiaalmeedia kiusuga ja kui jah, siis kuidas sa sellega toime oled tund? Ma ei ole sellega kokku puutunud oma isiklikul kontol. Mul on meeles, et seda tegema. Aga ma olen sellega kokku puutunud küll teisi brände turundades, kus me oleme teinud koostööd erinevate inimestega ja siin kohal, noh, ma ei hakka ma ei rääginud konkreetselt lugu, aga see oli minu esimesel aastal, kui ma olin alles läinud turundusvaldkonda tööle ja me tegime ühe kampaania, kus meil oli koostöö mitme erineva valdkonna tuntud Eesti inimesega. Väga selline inimese sõbralik kampaania oli selline avas pigem inimest soojast küljest ja kui see postitus oli üles leinud, siis mina ärkasin tegelikult ehmatusega üles, sest et see oli sellist viha ja sõimu täis. Antud pühul jah, oli tegemist poliitikuga, oli tegemist täiskasvanud inimesega, et noh, minu jaoks me jõuamegi siia, et nagu me ka alguses rääkisime, et samamoodi, noh, lastega tuleb rääkida, noortega tuleb rääkida, tuleb õpetada see digipädevust, aga see kehtib ka täiskasvanu eas. Et just nimelt ongi see, et üks asi on see, et me oleme aastaid võidelnud erinevates uudisteportaalides anonüümsete kommentaaridega, aga tegelikkuses on ka Facebookis, kui me toome selle näiteks näitena oma nime alt kirjutatakse igasugused asju, mis on tegelikult väga valused ja väga õudsed, et jah, sellega ma paraku olen puutunud kokku ja puutun ka hiljem, et tegelikuses ma leian, et seal ka kui minu kui sotsiaalmeedia konto halduri ülesanne on kas alati ka mitte vastata, et vahel lihtsalt need kommentaarid tuleb peita eriti, kui need ei ole asjakohased ja nad on tegelikuses lubamatud. Et jah, et meil on sõna vabadus, aga ma arvan, et sellega kaasneb, mitte ma ei arva, et ma olen kindel, et sellega kaasneb ka vastutus ja tihti seda kommentaariumites ja sotsiaalmeedias ei näe, sest et meil on justkui see sein ees ja see justkui nagu ei oleks see päris kommentaar, kui ma ütleks inimeselt inimesele. Ja sa tõid väga hea mõtte, et ma panin endale ka siia märksena. Ma ise kuulsin ka ühte YouTuberit oma videos seda ütlemas, et me räägime sellest, et noored erinevates keskkondades kiusavad, aga et umbes kas te olete vaadanud, mida nende vanemad teevad erinevates kommentaariumites. Et kuidas te teised selles seda teemat kommenteeriksite, et kas võib-olla selle kiusu teemaga pannakse ka liialt rõhku, võib-olla nii-öelda liiga palju rõhku noortele, kui tegelikult peaks ka sama palju tähelepanu pöörama nende vanematele, et kes ju neil eeskuju tegelikult annavad?
Ma võib-olla ütlen siin seda, et nii-öelda psühholoogilisest vaatenurgast oma emotsioonide välja valamine läbi interneti on väga lihtne. Sellepärast, et kui mulle nii-öelda inimesena midagi ei meeldi kellegi juures ja midagi mind häirib, ma tahan sekkuda, ja ma peaks sekkuma sinna, et ma võtan selle inimesega ühendust või saan temaga kokku, siis võib-olla selleks hetkeks, kui ma kokku saan, minu emotsioon on raugenud. Ja ma suudan juba realistlikult mõelda ja realistlikult oma sõnu seada, mida ma ütlen ja kuidas ma ütlen. Et paljuski internetis oma emotsiooni välja elamine ongi see, et mind midagi häirib, mulle midagi ei meeldi ja mul on kohe võimalus see nii-öelda paisata oma emotsioon välja mõtlemata, noh, mis selle emotsiooni taga on ja võib-olla pärast alles mõeldes, et äkki päris niimoodi ei olnudki. Et võib-olla siit nagu see soovitus, et kui ma tunnen, et mul emotsioon ikkagi käib üle pea, et ma olen väga ärritunud, ma olen väga vihane, mulle absoluutselt ei meeldi see, siis võtta korraks aeg maha. Et ma praegu ei vasta. Ma vastan 10 minuti pärast, 20 minuti pärast või poole tunni pärast või üldse vastan homme. Et kui mulle homme ka tundub see teema nii oluline, et ma ei suuda vaiki olla, siis ma räägin sellest homme. Ja see annab natukene seda maad, et emotsioon käib alla ja ma võib-olla suudan oma mõtte öelda välja, mitte vihaselt, mitte solvates, vaid mõistlikult argumenteerides. Siin avasid vist teised kama mikrofone, et soovib keegi veel täiendada. Ja mina soovin täendada. Tegelikult ma olen nõus ja nagu politseis me näeme, et laps on kodupeegel, et kuidas kodus täiskasvanud käituvad ja samamoodi arutavad kõik need teemad, et kuidas kes kirjutas Facebookis, millised postitused või kommentaarid, lapsed teevad samamoodi ja meie järgi. Ehk siis eeskujuks on esialgu täiskasvanud, ehk vanemad. Samamoodi ma tahtsingi rääkida natuke sellest, et küsida lapse käest, mis juhtus ja arutada kõik need elavad teemad ja siis esitada väga palju küsimusi lapsele, et kuidas sa arvad, et kas selles olukorras, kes käitus valesti, miks ta käitus valesti, kuidas saaks seda situatsiooni või kuidas saaks käituda teisiti, kuidas saaks aidata, kelle poole tasub pöörduda ja samamoodi õpetada last nii, et kui keegi kirjutab sulle solvanguid, esimene reaktsioon, ma ei vasta, ma ignoreerin. Siis kindlasti teine soovitus, et me salvestame. See on tõendusmaterjal, et siit on kiusatud. Teiseks, kui see on võimalik, kindlasti võtta ühendust moderaatoritega, sotsiaalmeedia moderaatoriga ja te vajuta nupule report. Anna teada, et see kommentaar, postitus, pilt ei soobi, on soobimatu kõik. Ja see neljaks ongi kindlasti räägi vanematele, õpetajatele, see isikule, keda sa usaldad, et mis juhtuks. Sest täiskasvanud inimesed me saame aidata. Et kindlasti räägi. Ja vanemad saavad ka tegelikult toetuse ja lastekaitse poolt, politsei poolt. Kui on vaja nõu anda, kindlasti kirjutage meile. Nii, Kerli. Ja tahtsin siia selle lõpetuseks öelda veel sellist asja, et ei ole nii, et meil on eks virtuaalne elu ja siis on reaalne elu, et ongi üks elu ja see elu ulatub igale poole ja väga tihti üks pool on see, et me läheme tahtlikult eks ju solvama, teine pool on, et mida ma tahan rõhutada jälle üks oluline on ju digipädevus on suhtlus digikeskkonnas, ehk siis me peaksime väga mõtlema, kuidas me ennast väljendame, et me võime täiesti tahtmatult ka inimesi solvata ja see taandub sellele, et kas me oleme läbi mõelnud, et kuidas me anname infot edasi nii, et kui me näiteks seda kirjutame,
kui me räägi näost näkku, et mida me märkame, eks ju, mida tehakse messengerisse, mis on tükkane hästi kiire välksõnumite saatmine, et seal juhtub ka arusaamatusi, et sellele rohkem tähelepanu pöörata, et kas sa muidu ka suhtleksid niimoodi, eks ju. Et seda tahtsin lõpetuseks nagu öelda sellel ajal. Ja ma võib-olla omalt poolt lisaks seda, et noh, kui me räägime siin, et vanemad kannavad eeskuju, siis tegelikult ega ju kõik noored ei käitu niimoodi internetis, kõik noored ei kirjuta halvustavaid kommentaare, et julgustada ka neid noori, kes tegelikult väga tublisti ja teadlikult interneti maailmas käituvad ka oma enda näiteks vanemaid vajadusel suunama sellele teele, et ei tasuks karta seista hea käitumisest. Aga meil on vahepeal tulnud ka siia chati küsimus. On, et tõendusmaterjali osas. Seda on ju samuti võimalik võltsida. Milline tõendusmaterjal on usaldusväärne? No tegelikult, kui me räägime laimust, ehk siis laim, valend, solvamine ja laim on siviil asi, ehk siis lahendatakse kohtus, ehk siis pigem prokuratuur saab vastata sellele küsimusele. Et, aga me räägime alaealistelt. Ja alaealised ei saa võltsida neid asju. Ja screenshot, ehk siis ekraani pild, ongi see tõendusmaterjal. Aitäh. Nii, tuli ka järgmine küsimus, saame kohe ära vastata. Kas ka andmete puhul võin sattuda ohvriks nii, et ma ise ei pruugi seda teadagi? See on siis Kadrile. Kaia poolt Kadrile, nii, jah. Äkki saaks seda küsimust natuke täpsustada, et kas ma, mis see ohvriks sattumine, siin on, et kas keegi kasutab minu andmeid või keegi võtsib minu identiteeti. Keegi isikuandmete äkki juurde pääs. Aha. Minu andmete kolmandatele isikutele laekumine siis. Et võibolla see pigem... See, et minu andmed, mida ma kuhugi olen andnud mingi uuringu käigus, näiteks statistikaameti uuringu käigus või mõne muu uuringu käigus, et selle puhul ilmselt neid siukseid andmelekkeid on ju olnud, mida me oleme näinud ka siin talvel terviseameti testide info lekkis. Nii et eks seda võib juhtuda, aga eks ikka inimesed, kes vastavates asutustes on infoturbega tegelemas, et nemad ka näevad vaeva, et seda ei juhtuks või juhtuks võimalikult arva. Et pigem see võibolla on küsimus Jaanale, võibolla äkki nende nii-öelda sotsiaalmeedias isiku kohta antud andmete või avaldatud andmete kohta. Delikaatsete andmete küsimus, ma arvan, et alati kui küsitakse midagi väga isiklikku, isikukoodi või mingisugused pankakondud numbreid, siis see on see koht, kus peaks mõtlema, et kas siin peaks seda täitma või mitte või mis koht see on, kuhu ma neid täidan. Identiteedi vargus on täitsa eksisteerib ja olemas, et see on karistusseadustik, kui ma eksi paragraf 157.2 ja noh, näiteks nagu õpetajale või õpilasele luokse konto tema infot kasutades ja millest infot kasutatakse, ehk siis info peaks vastama tõele, nimi ja perekonna nimi nagu kirjutatakse passis, no näiteks minu nimi kirjutatakse ühe aaga, kui keegi kirjutab kahe aaga, see ei vasta tõele, et minu teed on varastatud. Et ühesõnaga, seal on erinevad nüansse ja et soovite nõu pidada ja kindlasti kirjutage meile või võtke ühendust oma piirkonna politseiametnikuga, et kõik kontaktid on politse.ee veebilehel täitsa olemas. Nii et kui kasutatakse noh, näiteks firmade puhul ja et tehakse analoogne noh, liiba veebileht, no näiteks pankadega ka samamoodi ja küsitatakse, et sinu paroolid, kasutaja nimi ja nii edasi. Ehk siis see ongi üks osa on pettus ja teine osa ongi identiteedi vargus. Noh, võin niimoodi lisada. Nii, väga hea küsimused. Aitäh küsijatele, kui on veel küsimusi, siis julgelt. Liigume edasi nüüd selle liigtarbimise juurde, ehk siis selle nutimaailma liigtarbimise juurde, et võib-olla Karine, sina sotsiaalmeedia inimene täiesti, et kuidas sa nagu oma jaoks selle aja ära planeerid, et sa ei oleks seal liiga palju, kui su töö ja ka nii-öelda enda eraeluliselt osaliselt on seal nii-öelda oma roll täita?
Ma arvan, et võib-olla see võib kõlada väga veidralt, aga pigem see ongi olnud minu jaoks niimoodi, et kui ma tööasjades üha enam läksin siis sotsiaalmeedia maailmas, siis sellega kipub nii olema, et kui sul on töö, siis sa tahad ka tööst puhkust. Et kuigi tõesti mul on kliendid, kelle kontodest ma vastutan ja samamoodi ma tegutsen enda kontol, kui nii-öelda isikubrändi kontol, siis tegelikkuses ma julgen ausalt öelda, et vaba aega liiga palju scrollides enam ei veeda ja seda sel põhjusel lihtsalt, et millest me ka enne rääkisime, infot on nii palju, et muidugi ma olen ka selles mõttes täiskasvanu ja vanem ja ma võib-olla nagu naudingi minu jaoks puhkus on rohkem see, et ma saan raamatut lugeda või see, kui ma saan inimestega näost näkku rääkida. Et ma saan aru, nagu ma ka enne mainisin, et noortel lihtsalt ma olen ise olnud samamoodi, toona ei olnud olemas küll Instagrami, Facebook, kas vaikselt tulemas, ma olin juba vanem. Aga samamoodi olid teistsugused portaalid, mille jaoks me küll pildistasime ja küll hindasime ja küll kommenteerisime. Et see on kindlasti see teema, kus jälle tuleb alaealiste puhul kindlasti mängu selline teadvustamine, see teavitustöö ja ka vanemate poolt rääkimine, et noh, seal on ka võib-olla mingid reeglid, et tegelikult see selles mõttes ei ole ainult laste teema, et see nutisõltuvus on probleem, me ei saa keegi öelda, et ei ole ja see on selles mõttes väga ohtlik probleem, et nutisõltuvus on näiteks kolinud edasi ka autorooli, me räägime avariidest õnnetustest, mis juhtuvad telefoni näppimise tagajärjel, et see on ohtlik teema ja ma leian, et ma tegelikult väga pooldan seda, et üha enam tehakse ka sellised liikumisi, et nutivabad päevad, et tegelikult seda hirmus mõelda. Et me peame tegema mingi väljakutse selle nimel, et teeme nüüd niimoodi, et me 24 tundi ei ole kuskil sotsiaalmeedias nii öelda scrollimas, eks ole. Aga jah, ma leian, et elus on ikka niimoodi, et kõik peab olema balansis ja tasakaalus, et siis ta ei saa meid ohustada ega kurja teha. Pillerin, miks üldse siis, noh, kui me räägimegi juba, et on näiteks juba nutisõltuvus tekkinud, liig tarbimine, et ei suuda teemal hoida, et mis tagajärjel ta üldse tekib ja miks sealt on tihti tegelikult väga raske välja tulla? Noh, kõik sõltuvuskäitumised tegelikult on nii-öelda harjutamise tulemus, et siin juba toimuvad teatud muutused ajutasandil. Aga miks see on? Sellepärast, et tegelikult see ongi nauditav, see on ajule nauditav ja meeldiv. Kellele on nauditav sotsiaalmeedias olemine, kellele on nauditav mängimine, kellele on nauditav mingisugune muu tegevus. Tegelikult me võime võrrelda seda ka väljaspool nutimaailmad ka, et üks kõik, mis tegevus, mis on ülemäärane teiste ees, hakkab pika peale meie elu kahjustama. Et tõesti, noh, ütleme nii, et väga tore oleks, kui noor loeks raamatut, aga kui ta loeb raamatu järel võib-olla 12-15 tundi päevas, siis see ka ei oleks okei. Aga see on tegevus, mis on sellele inimesele konkreetselt nauditav. Ja kui meie oma keskuses reeglina me rohkem puutume kokku sellega, et mingi mänguline tegevus on saanud väga nauditavaks. Ja noh, jälle mõeldes nagu päriselu peale, siis ega päriselus võib olla ka nauditav, ma ei tea, tänasel päeval pole see kahjuks võimalik ja pole väga pop ka luurekat mängida, mis on ka põnevusmäng, mis annab niisugust head adrenaliini ja emotsiooni. Tänaseks päevaks on see tegevus kolinud interneti, see on kiire adrenaliin, see on kiire niisugune naudinguline mõnus tegevus, tihti saab tagasi siit, et selle poolt, et mul läheb hästi, ma tahan proovida edasi ja põhimõtteliselt ei ole ka mitte mingisugust põhjust seda tegevust lõpetada. Ja noorte puhul ma tahangi öelda seda, et kui mingi tegevus mulle väga meeldib, siis kui mind ei ole õpetatud selleks, et mul on kohustused ja ma pean midagi muud ka tegema, siis noh, põhjustal ei ole seda tegevust lõpetada. Sest ütleme, see seos, põhjust tagajärg seos, et kui ma näiteks olen nüüd oma nutiseadmes liiga palju ja mul jäävad kohustused täitmata, see põhjust tagajärg seos ei ole tema eakohaselt veel välja arenenud.
ehk ta ei näe neid pikaajalisi tagajärgi. Ja siin on vanemate roll, kes tegelikult ka ei näe. Probleeme nähakse siis, kui laps ei lähe enam kooli, kui hinded on väga halvad. Ja siin kohal ma tahaks veel öelda seda, et noh, nii-öelda nõuandena on see, et kui me anname lapsele nutiseadme, siis sellele peaks eelnema selgitus, miks see nutiseade. Sest kui me anname talle võimsama nutiseadme selleks, et ta saaks telefonis ka mängida või ostame võimsama arvuti, et see on kiirem selleks, et mängida või midagi muud teha, siis ühel hetkel öelda, et ei sa seda enam ei tohi või sa enam ei saa seda teha, see tekitab ainult konflikte. Siin on küsimus, et mida teha, kui lapsevanem ei oska ka näha neid tagajärgi, kuidas noor ise saab end aidata? Kurb on see, et noor saab pöörduda loomulikult meie keskusesse abi saamiseks, nõustamine on tasuta, aga... Eks ikkagi endale piirangute seadmisega ja veel, mis on väga kahjulik, on see, kui nii-öelda see multitasking, et natuke ma teen matemaatikat, siis ma samal ajal mängin, siis ma samal ajal suhtlen, siis ma natukene õpin inglise keelt, et ka kogu see tegevus on tegelikult ajule väga väsitav, mida jälle nii-öelda aju saab puhata läbi seda meelelahutust tehes. Kerlil on käsi püsti. Jaa, ma tahtsin täiendada, et ütleme, et me räägime sellest ütleme, virtuaalmaailmas olemisest ja sest pikast ekraani ajast eriti praegu, eks, kus õpilased on ka distantsõppes ja neid on see ongi, sellest on saanud väga suur nende maailm. Et siis üks viis, mis moodi meie nagu püüame seda olukorda parandada, ongi see, et me räägime hästi palju sellest, mida üks videotund tähendab õpetajatele. Et videotund ei ole ju tegelikult see, et kõik me tuleme kohale ja vaatame, vaid et enam ei ole nii, et nagu klassis, eks ju, et ma seisan ja kõik räägin ja kõik kuulavad, et videotund tegelikult samamoodi interaktiivsus, vahepeal tehakse midagi, mingid ülesanded ei vaadata, aga ollakse ühel ajal lihtsalt olemas näiteks. Et see on väga palju erinevaid meetodeid, mida saab teha, kuidas saab seda õppetööd korraldada, et tegelikult väga palju saaksid õpetajad ära teha selleks ka, et vähemalt koolipäeva sees ei oleks see nagu nii suure rõhuga, et nad on ainult ekraanis ja ainult arvutis. Loomulikult nad seal oma töid esitavad, aga seda saaks nagu tasakaalustada ja läbi selle tegelikult praegu lapsed ju õpivad kodus, saaksid ka õpetajad väga hästi harida tegelikult lapsevanemaid, et vanemad näeksid, et kuidas saab neid asju varieerida. No me rääkisime või õigemini Pilleri nüüd, et kui tõesti juba on tõsisem probleem, et siis saab pöörduda nõustamiskeskuse poole. Aga kui meid siin kuulavad, vaatavad noored, kes tegelikult ei ole veel nii-öelda sinna sõltuvuse faasi langenud, et millised on teie suksed võib-olla kõige praktilisem soovitus, et kuidas seda ka nii edaspidi hoida, et mis on suuke hea tegevus, millega siis kas kontrollida oma seal internetis olemist või millised teie nipid ja trikid on? Mina soovitaksin ühte nipi, et kõik muu tegevus, nii-öelda see tegevus, mis väga meeldib, seda me saamegi nimetada meelelahutuseks. Ja me üldiselt tavapärases elus tegelemegi sellega, et meil on kohustused ja me võime puhata ja oma meelt lahutada. Et kui see seadan, mitte sellesse järjekorda, et ma kõigepealt lahutan meelt ja siis ma teen natukene kooliasju ja siis ma jälle lahutan ainult meelt, et kui proovida seada see päevakava selliseks, et kui mul on kohustused tehtud, siis seda meelelahutust ma teen endale nii-öelda preemiaks. Et see on minu premeerimine, sest meie käest väga palju küsitakse, et noh, kui palju seda ekraani aega peaks olema või kas on ajalist mõõdet. Tänasel päeval koduõppel olles distantsõppel me ei saa rääkida mitte mingisugusest kellaajalisest mõõtmest. Küll me saame rääkida tegevuse järgnevusest, et ärme võtta seda tegevust endale põhitegevuseks, vaid võtame selle endale preemiaks oma kohustuste täitmise eest. Katri,
sinu mõni nipp? Mina tööalase positsiooni poolest ei saa küll nagu öelda siin, et mida peaks tegema või mida ei peaks tegema. Küll aga ma lapsevanemana näen, et tegelikult päris paljud inimese õpetuse õpetajad tundides teevad suuri pingutusi, et inimesed, noored ennast analüüsiks ja mõtleks järgi, et mida nad teevad ja miks nad teevad ja mis moodi see neile mõjub. Nii et see on selline väga tänuväärne töö. Karine? Mida mina ise olen rakendanud, mis toimib telefoni peal, on iganädalane kokkuvõte, mis ütleb sinu keskmise paljusse sellesse seadmes oled veetnud ja näitab ka, mida sa teinud oled, et missuguses appis sa oled istunud, et see aitab ka ise endale valetamise eest, et ma tegin kogu aeg tööd, aga millegi pärast on mingi teine app, mida sa oled kasutanud. Et ma olen püüdnud ka rohkem jagada, et oma tööasjad teen ma arvutis. Jah, loomulikult, kui ma teen Instagrami postitusis, ma pean neid tegema telefonist. Tähendab, mina teen neid telefonist, saab ka teistmoodi, mina teen telefonist. Ja see on üks asja, kuidas mina püüan jälgida, et see number liiga suureks ei läheks. Ma ise ei ole lapsevanem, aga mul on sõbranna, kes on kahe noore poisiema ja ma tean, et tema on rakendanud sellist süsteemi täpselt samamoodi, et kui on ülesanded on tehtud, et siis on see võimalus, et nad saavad oma mänge mängida, aga need telefonid on olnud siis ajalise limiidiga, et oletame, et kui see on olnud 45 minutit, kui sa toivad seda mängu mängida, siis see telefonid lükkab poodi peale. Et siis ei ole võimalik seda rohkem teha, et tal on sellised noored algklasside lõpus käivad lapsed. Et see on, mida mina olen nagu kõrvalt näinud oma lapsevanemesse sõbranna pealt. Jaana? Nii, mul tekisid järgmised mõtted, et tegelikult interneti aega, ekraani aega võib jälgida ainult täiskasvanu inimene, et laps ei täju seda, kui palju ta veedab aega, ehk siis õppimiseks või meelelahutuseks. Ja alati seminaarides ja ise rakendades oma lapse puhul, ma kindlasti, meil on lauamängud ka, et ma räägingi, et vaata nagu, see on natuke muu tegevus ja ka väga lõbus tegevus ja et terve perekonnaga saame koos midagi teha õhtuti. Ja samamoodi jalutamine. Kui ma jalutan, siis ma räägin lapsega. Ma küsin, kuidas tal täna läks, kuidas sõpradega ta suhtleb, mis mureks on. Et see suhtlemine ja usalduslikud suhted lapsega on vaja kindlasti luua, aga see aitab suhtlemine ja mitte telefonis, nagu mina olen kuulnudki, et söök on valmis laua peal ja ema kirjutab messengeris lapsele tulla sööma. Ei, kindlasti tule ise lapse järgi, küsi, kuidas ta läheb ja kutsu sööma. Aitäh. Kerli? Ja minul on hästi keeruline, et mu töö on hästi palju virtuaalmaailmas praegu ja ka õpetajate koolitus, aga võib-olla nipp noortele oleks see, et ma püüan mõned asjad kuulata. Et kui ma olen sportimas, et siis ma kuulan mõnda seminari, mida saab kuulata, mida ei ole vaja ilmtingimata vaadata. Et selles mõttes kõrvad nagu ei kulu, et nagu selles mõttes teha nagu kasulik meeldivaga ühendada, et mõnikord on väga palju põnevaid seminare või kui on vaja midagi tõesti õpeta, annab mingi materjali, mida kuulata, siis piisab, ei pea vaatama, siis mina teen niimoodi. Aga jah, et kui me räägime digiturvalisusest, et siis me ei räägi ju ainult sellest, et seal, mis seal maailmas sees toimub, et mis ohtlikud olukorrad seal on, vaid me räägime ka sellest, kuidas me ekraani ees oleme, kuidas me istume, milline on meie heaolu, füüsiline heaolu, et seda tihti unustatakse ära, et sellele peab tähelepanu rohkem pöörama küll. Nii, nüüd me oleme jõudnud oma webinariga Kadri Pärusmaale andmekirja oskuse juurde, et räägiks nüüd sellest siis natuke lähemalt, et mis see andmekirja oskus üldse on ja milleks seda vaja on? Et see, mis see andmekirja oskus on, et seda ilmselt erinevate erialade inimesed defineeriksid
üsnagi erinevalt. Et tõenäoliselt on olemas hulk inimesi, kes mõtlevad, et andmekirjaoskus on miski, mida on vaja inimestel, kes töötavad statistikaametis, kes on matemaatikud, kes on mingisugused sellised finantsanalüütikud ja mingite selliste ametite pidajad, kes siis tõesti võtavad ja arvutavad ja liidavad ja lahutavad ja ennustavad neil asja. Aga samas... See ei ole nagu asi minu arust, mis tingimata peaks olema seotud selle matemaatika õppekavaga. Et kui me mõtleme seda, et kui palju andmeid meie ümber on ja kui palju me neid näeme, kui palju me neid tarbime, siis me näeme, et see info, mida me kasutame, meile meeldib tihti peale kasutada sellist infot, mis on nagu siuke hästi ilusti välja näidatud. No näiteks visualiseeritud kuskil mingil joonisel, tehtud siuke interaktiivne lahendus millegi näitamiseks. Ja see tähendab seda, et tegelikult andmekirja oskus teatud mõttes hoomab ka siukest, ma ei tea, kunsti või siukest, et ma saaks teada või et ma oskaks näha, et mis värvid sobivad millegagi kokku. Et see ei ole siukene ainult teaduse ja tehnoloogia valdkonna teema. Samas teised inimesed ütlevad, et okei, et andmekirja oskus võiks olla nagu siuke hästi lai, võibolla mingi siukene infokirja oskusega või infokasutamise oskusega seoses ja jällegi ei saa ju vaielda nendega, et tõepoolest, et kust seda infot saada, mida mul oma otsuste tegemiseks vaja on, kuidas seda hinnata, et see tõepoolest on ka siukene nagu pehmem pool võibolla sellest andmekirjaoskusest. Et kui sa küsid, et mis asi see andmekirjaoskus on, siis ilmselt erinevad inimesed vastavad erinevalt. Küll aga kindlasti saab öelda, et andmekirjaoskust nagu vaja on paljudel erinevatel tasemetel, et ühelt poolt et oma tavapärast igapäeva elu otsuste tegemiseks, et ma ei tea, kuhu tööle minna, kus kui palju palka saadakse, lähen statistikaametisse palgarakendusse vaatan, et mis see ehitaja teenib või mis see õpetaja teenib või mis see müüja teenib ja ma saan teha selle otsuse ära, aga samas see võib olla ka siukene, ma ei tea, hästi suurte IT-teadmistega inimeste oskus samamoodi, et minu igapäevaseid otsuseid aitab toetada see, kui ma tean, et kuidas siis nüüd minu interneti jäetud andmejäljed lõpuks kujundavad selle profiili, mis minust luuakse. Ja tõenäoliselt selle taustateadmise olemasolul ka ma saan otsuseid langetada hoopis teisel viisil, kui seda taustateadmist omamata. Aga kui sa peaksidki nüüd välja tooma võibolla sellist kolm põhiteadmist noortele või üldse, kus selle kohta infot leida, keda see huvitab, kes tahab ennast selles valdkonnas arendada? No tõenäoliselt Kerli viidatud digipädevuste kirjelduste juurest on hea koht, kus saaks alustada nendel õpilastel, kes koolis käivad. Aga kui me räägime andmete otsimise või siis info leidmise osas, siis tõenäoliselt Statistikaameti andmebaasid erinevad rakendused oleks hea koht, kust saaks alustada, kus on nagu kindel, et see info, mis seal on, on ka rohkem või vähem kontrollitud, kui see oli sinu küsimus. No aeg ma vaatan, et on täiesti linnulennul lennanud, et minu mingite küsimused jääd välja, kes nüüd veel lõpupoole tahab mingi küsimus esitada, siis nüüd on teie hetk, aga ma siia lõppu viskaks sellise üldise küsimuse, et kui me rääkisimegi tänasest online elust, me puudutasime siin põgusalt erinevaid nurki sellel teemal, et kui te peaksite nüüd andma just, ma mõtlen, noortele mingeid nõuandeid ja nippe, et kuidas siis käituda internetis vastutustundlikult, et võite natuke võibolla mõelda, mis mõtte te tahate nipid edasi anda ja siis saate siin loovas järjekorras alustada. Ma alustan siis, et esimene nipp või viide oli siis targalt internetis,
et on selline koduleht olemas, selline projekt olemas, Lastekaitseliit seda veab, seal on, see on üks infovärav, kus tegelikult absoluutselt iga külje pealt, igas vanuses lastele on seda teemat selgitatud, soovitan noortel sinna minna ja seda vaadata ja see tekitab palju mõtteid, seal on teste, no igas formaadis materjale ja teine asi, mida ma tahaks soovitada on see, et tea, kes on veebi konstaabel, kelle käest nõu küsida, isegi mina olen küsinud nõu, et selles mõttes niisugused kaks nippi, tea reageerida, kui sul on küsimusi. Nii, kes sa võib järgmine olla? Mina ütleks siis seda, et kes tunneb, et on probleemid ja tahab sellest rääkida, siis Hasartmängu sõltuvuse nõustamiskeskus www.15410.ee. Ka seal on võimalik ennast testida, kas on probleem, ei ole probleem. Ja teine, mis ma ütlen, et kunagi ei teki sõltuvusprobleemi siis, kui minu tegevused on mitmekesised. See puudutab ka online maailma. Kui ma natukene loen, natukene mängin, natukene suhtlen ja teen ära kõik vajaliku, siis sõltuvuskäitumist välja ei kujune. Nii, Karine näiteks. Kuna mina olen võibolla esindanud siis seda sotsiaalmeedia poolt, siis ma võibolla ka lähtun sellest, aga tegelikult see kandub ka kõikidesse muudesse platformidesse üle, et kus iganes on see kommentaari lisamine, on see mingil asjale reageerimine, on see mingi pildi lisamine, on see mingi video lisamine, et tasuks oma peas nagu läbi mõelda, mida ma parasjagu teen ja kas näiteks, kui ma olen oma pereringis, oma vanematega või olen ma seal oma õpetajate ees, ja see pannakse näiteks kuskile suure tafli peale ja näidatakse, mida ma olen teinud või mida ma olen kirjutanud või mida ma olen postitanud, kas mul siis on ka okei või kas mul siis sellel hetkel hakkab mul kuidagi piinlik ja halb, et miks ma seda tegema pidin. Et võibolla see on selline hea indikaator või selline punkt, millest lähtud, et see, mida sa teed, et sa oled nõus seda ka selle eest vastutama ka ekraani tagant välja tulles, sest et nagu Kerli ütles siin ka ja nagu ka enne kõlas, et meil on tegelikult üks maailm, et ei ole online maailm, siis päris maailm, et tegelikult see on üks suur maailm, kus me elame. Jaana? Oled mute'i peal praegu jälle? Peab maa võtma. Istund jumal. Ja, minna vabandust. Et minna tahtsin lisada, et kindlasti väga hea veebileht on lasteabi.ee ja samuti on olemas lasteabi telefoni number 116111. See töötab ööpäeva ringselt ja saab sinna tasuta helistada. Ja samamoodi ma tean, et mida on alajaalised lapsed sinna helistavad, pöörduvad abisaamiseks, aga ka lastevanemad. Ja lastevanematele on ka samuti väga hea veebileht tarkvanem.ee. Ehk siis vaadake ja leiate kindlasti kasuliku informatsiooni. Ja üks väga hea mõte, et mida sa ei julge palju häälega inimeste ees välja öelda, jätta kirjutamata. Ja kindlasti, kui sa näed, et keegi vajab abi, kedagi kiusatakse, solvatakse, anna märku, kui ise ei oska hakkama saada selle infoga. Kindlasti pöördu täiskasvanute poole. Aitäh. Kadri. Andmete teema osas ilmselt kõige targem soovitus, mis saab anda, on see, et proovi mõelda kaasa. Et see, mis sa kasutad, kust see tuli, kuidas see tuli, kes selle lõi ja milleks selle lõi. Väga head mõtted, et see teema ongi nii lai erinevate nurkada, et seda saab lahti arutada, et me siin täna jõudsime põgusalt need teemad üle käia, et kindlasti kodutööd jätkub, mis ma ise tooksin võibolla ka sellise, mis mul oli teemana kirja pandud, et rohkem aega panna, aga kuna nüüd aeg surub peale, et on ka nutimaailmas keskkonna hoidmine üks teema, mida tasub uurida, see on ka väga põnev näiteks digikoristuspäeva kohta uurida. Et vist lehekülg peaks olemagi digikoristuspäev.ee, et võibolla sellise põneva faktina ma jagaksingi teile seda, et kas teadsite, et internet ning sellega seotud seadmed toodavad täna 4% kogu maailmas tekivas kasvuhoonegaaside heitkogusest ja prognooside kohaselt kahekordi
kahekordistub see arv juba 2025. aastaks. Nii et lisaks sellele, et turvaliselt seal interneti maailmas käituda, ennast hoida, teisi hoida, pead olema ka see ikkagi tark, et keskkonda hoida. Nii et see teema on väga suure lai, tasub ise uurida, ennast harida. Ja kohe tuleb siia kommentaaridesse ka tagasiside link, kus te saate tagasisidet anda ja kuulajatele ma kindlasti ütlen ka seda, et järgmisel nädalal on toimumas meediapädevuse nädal, mille raames siis on võimalik osaleda näiteks veebitöötoas, kus saab praktilisi digioskuseid või osaleda näiteks e-külalistunnis, kus Statistikaameti juhtivanalüütika Anett Müürsoo räägib analüütika elukutsest ning sellest, mida tasub teada andmetest. Nii et rohkem infot saate teevida enda kodulehelt, nende sotsiaalmeediast, nii et minge visake pilt peale ja hakake jälgima. Mina ütlen aitäh teile, kes meiega siin mõtteid vahetasid ja aitäh ka kõigile, kes meiega liitusid. Ja kohtume juba järgmisel webinaril. Aitäh. Ja väga!